Depuis des lustres, la politique britannique se résume essentiellement à l'image de ces célèbres joutes verbales au Parlement, à un jeu de passe-passe entre les deux partis dominants de la scène. Les travaillistes et les conservateurs qui se relaient au pouvoir selon une alternance quasi parfaite et sans grande difficulté. Mais le vent tourne. Cette année, pour la première fois de l'histoire politique du pays, le débat télévisé a réuni 7 candidats. Car cette fois, aucun du Labour ou des Tories qui dominaient jusqu'alors le jeu politique ne semble être capable de l'emporter avec la majorité. Les petits partis jouent donc à la fois les trouble-fêtes et les faiseurs de rois. Le seul rôle, bien qu'important, qu'ils puissent jouer, en raison d'un système électoral hyper complexe, vieux de plus d'un siècle, est loin de favoriser les petites formations. Explication, la Grande-Bretagne est composée de 650 circonscriptions. Dans chacune, le candidat arrivé en tête, quel que soit son score, est élu député. C'est le first past the post. Au final, donc, 650 élus issus de ces circonscriptions. À la Chambre des communes, 2 possibilités. Un parti sort majoritaire avec 326 sièges, plus de 50% des sièges, et il gouverne. Ou alors, aucun ne l'emporte. C'est ce qu'on appelle le hung parliament. Très rare, seulement 5 fois depuis 1910. 2 possibilités. Alors, le premier parti forme un gouvernement minoritaire et tente de gouverner, soit il forme une coalition. Ce fut le cas en 2010 et il est fort probable que le scénario se répète cette fois-ci. Les voix se dispersent en effet de plus en plus sur les petits partis, lesquels, même avec un score par exemple de 25% au niveau national, peuvent n'avoir qu'une poignée de députés au Parlement. En 2011, une tentative de réforme du mode de scrutin uninominal à un tour par référendum proposant le vote alternatif avait échoué, rejeté par 2/3 des électeurs. Cette fois, d'après les sondages, faute de majorité, les Britanniques préféreraient un gouvernement minoritaire mené par le parti arrivé en tête.